nto scuru boscu mi truvai, pirdennu la via dritta ntra ddu puntu. Quant'era bruttu a dirlu, e dura assai st'aspiru boscu, sirvaggiu e spagnusu. Tremu a pinsarlu comu ddà trimai. Lu muriri non è cchiù dulurusu, ma pirdiri lu bonu chi ddà c'era, di quant'hê vistu ddà di l'occhiu chiusu. Trasii, non sacciu di chi manera, tant'era ntra ddu puntu nsunnacchiatu chi fora mi truvai di la via vera. Quannu sutta na cotta su agghicatu, ddà unni finì lu vadduni avia, pri cui lu me curuzzu avia scasatu. Isa l'occhi a la cima e mi paria a li spaddi assulicchiata di ddi lumi chi porta a la dritta via. Cussì la me paura fu carmata, chi ntra dda tinta notti dulurusa tantu mi stesi 'n pettu ncasiddata. Comu cu nesci lena affannusa di mari e tocca terra, e quannu è fora si vota e talia l'acqua spavintusa, lu me cori accussì fujennu ancora a taliari si vutau lu passu, comu 'n vivu 'un lassò mai nsinu ad ora. Doppu ch'arripusò lu corpu lassu, ripigghia lena pri dda via deserta, sennu li pedi fermu lu cchiù passu. Mentri mi sdirrupava in vasciu locu, mi cumparsi davanti un tali, un certu di cui paria astutatu già lu focu. Quannu a chistu ncuntrai, nta ddu desertu, gridai: Misericordia, aiati vui, cusì sì, umbra o omu di ccà espertu. Omu fui, dissi, ed omu non su cchiui, e li parenti mei furu Lombardi, di Mantua nativi tutti e dui. Nascì sub Iuliu a l'epuchi cchiù tardi. Roma abitai, e lu benignu Augustu vitti a lu tempu di li dei buciardi. Iò fui pueta, e cantai dû giustu figghiu d'Anchisi chi di Troia vinni quannu Iliu s'addumò. Ma tantu sustu, dimmi, pirchì ritorni? Pirchì scinni? Pirchì n'acchiani a la cima suprana chi gioia duna a tutti li visitanti? Io portu a la città di li turmenti, io portu l'armi a l'eternu duluri, io portu a menzu a la pirduta genti. Giustizia armò lu mio autru fatturi, mi fici la divina putistati, la summa sapienza, u primu amuri. Non foru avanti a mia cosi criati autru che eterni, ed eterna io duru. Trasiti e ogni spiranza abbannunati. Sti gran paroli di culuri scuru vidennu scritti 'n capu di na porta. Maistru, cu dissi lu sensu m'è duru? Ed iddu a mia, comu na persuna accorta, ccà lassari si voli ogni suspettu, la paura divi essiri ccà morta. Già semu unni ti dissi, unni l'aspettu di chiddi vidirai comu ti esposi, chi pirderu pri sempri lu intellettu. E di lu primu circu accussì scisi nta lu secunnu. E menu locu pigghia, ma duluri e pietà su cchiù palisi. Orridu stramma n'ossi e ntra dda nigghia nfuta e sgrigna ogni curpa esaminata, judica e manna in quantu s'atturtigghia. Dicu chi quannu l'arma scillirata ci sta davanti, si cunfessa tutta e ddà la manna unni idda è destinata, iddu chi ntenni ogni azioni brutta. Tanti voti la cuda furriannu pi quantu gradi la voli ddà sutta. Avanti ad iddu assai sempri ni stannu, prima scutunu ddà lu gran giudiziu, po ad una ad una si pricipitannu. Oh tu chi veni ntra stu tristu ospiziu, Minossi mi gridò, ccà nun si ridi suspisu avennu lu sulenni uffiziu. Accura comu trasi e a cu ti fidi, sta larga porta 'un ti pozza ngannari. E a iddu lu maistru: Pirchì gridi? Lu so passu fatali 'un cuntrastari. Cussì è vulutu, ddà duvi si poti zoccu si voli, cchiù non dumannari. Iò cuminzai. Pueta, vulinteri parirìa a ddi dui chi nsemi vannu nta lu ventu cusì lesti e liggeri. Ed iddu: Vidirai quannu sarannu cchiù attagghiu a nui, e tu allura li prega pi dd'amuri chi l'ardi e ncustirannu. Subitu chi lu ventu a nui li piega, spinci la vuci: Oh animi affannati, parratici si nuddu vi lu nega. Oh criatura amabili e benigna, chi vai nta st'ariu tetru visitannu nui chi la terra ficimu sanguigna. Si Diu ni fussi amicu a quannu a quannu, lu prigriarumu assai pri la to paci, mentri pi nui sta quasi lacrimannu. Di zoccu diri e scutari ti piaci, nui scutiremu e parreremu a tia, mentri lu ventu nta stu puntu taci. Amuri chi non fa grazia a nisciuna arma amata di amari, accussì forti nni strincìu ch'iddu cchiù non m'abbannuna. Amuri nni purtò a la stissa morti. Francisca, accuminzai, li to martiri già mi smovunu a chiantu tristi e piu. A tempu di li to duci suspiri, oh, dimmi, comu vi pirmisi, amuri, lu dubbiusu disìu di ntravidiri? Liggiamu nui un jonnu pi dilettu, comu ancillottu amuri lu strincìu. Eramu suli, ddà, senza suspettu. Cchiù d'una vota l'occhi nni spincìu zoccu liggiamu e sculurau lu visu, ma un sulu puntu fu chi nni tradìu. Quannu liggemmu ddu labbruzzu arrisu, cu quantu arduri lu basciò d'amanti, chistu, chi mai sarrà da mia divisu, la vucca mi basciò tutta trimanti. Fu galiottu lu libbru e cu lu scrissi. Dopu ddu jornu non liggemmu avanti. Doppu la cima, ccà e ddà girannu comu fussi la lingua chi parrassi, mandò fora na vuci e dissi: Quannu iò mi partii di Circi, unna ntra spassi, cchiù d'un annu ristai ncostu a Gaita, prima ch'Enia cussì la chiamassi. Né ducizza di figghiu, né cumpita pietà di patri, né l'amuri chi Penelope avissi datu vita, 'un pottiru in mia vinciri l'arduri ch'avia di farmi lu munnu espertu e di li vizi di l'omu e lu valuri. Ma mi ittai a lu gran mari apertu, cu na guletta e picciula cumpagna, chi mai nun mi lassau tra ntu desertu. O frati mei, dissi eu, chi 'n tanti guai, priculi e centumila, a lu punenti ghicastu e vi svigghiasti tristi assai. A cusì scarsa vita finalmenti non negati di fari spirienza, jennu appressu lu suli unni c'è genti. Cunsidirati la vostra simenza. Non fustu fatti a modu di li bruti, ma in cerca di virtù, di canuscenza. Iu già di dd'umbri m'avia partutu, jennu arreti a lu duca a accumpagnari, quannu drizzannu lu ditu acutu unu gridau: "Varda chi nun pari lu raggiu a manu manca a chiddu sutta, lu vidu comu un vivu cumpurtari." Venimi arreti, assa diri la genti, sta comu turri ferma chi la punta mai nun smovi si suscinu li venti, pirchì si d'un pinseri n'autru spunta sempri, di lu so fini poi si scosta l'omu, e l'unu la fuga e l'autru smunta. Quannu scupreru chi iu nun dava locu cu lu me corpu a passari li raggi, un "Oh!" longu niscìu di chisti ddocu, e dui d'iddi, comu dui missaggi, cursinu incontru a nui cu sta preghiera: Dicitimi cu siti, o genti saggi. Jativinni, rispusi a sta manera lu duca, a diri a cui spidutu vannu chi lu corpu di chistu è carni vera. O anima via, chi vai pri stari leta, ed hai li membri chi nascennu avisti gridaru, anticchia li to passi, queta. Vadda si nuddu mai di nui vidisti, qualchi nova di nui dammi ci porti. Picchì curri e non fermi? Picchì isti? Àppimu tutti viulenta morti, fummu impiccatu finu all'urtim'ura, ma per divina grazia, fatti accorti, piuduti e pirdunannu, sulu allura nui muremmu, cu Diu pacificati, chi di vidirlu l'arma nni martura. E iò, pri quantu hê vistu, cari frati, nuddu canusciu, ma si vi piaci, e si iu lu pozzu, o spiriti onurati, diciti e lu farogghiu pri dda paci chi jennu appressu di sta duci guida di munnu in munnu curriri mi faci. Oh, quannu tu sarai nta ddu munnu e ripassatu di la longa via, si chi to u terzu spiritu o secunnu, a mia ripensa chi sugnu la pia. Sena mi fici e mi sfici maremma, Chiddu lu sa chi spusatu m'avia, nguaggiata prima cu la bedda Gemma. Ccussì, dintra na nuvola di sciuri chi d'angelichi manu all'attu iva e cadìa dintra e fora tutti l'uri, c'un velu jancu fasciata d'oliva, donna cumparsi sutta un virdi mantu, vistuta russa comu vampa viva. E lu spiritu miu, chi tantu e tantu tempu avìa statu, chi a la so prisenza n'avìa trimatu di stupuri santu, senza di l'occhi avirni canuscenza, pi segreta virtù d'idda, sintìu l'amuri anticu e la so gran putenza. Ma già Virgiliu nta dd'ura suprema era scumparsu. Virgiliu, miu patri, duci Virgiliu, mia spiranza estrema. Oh, Danti, si Virgiliu ccà nun stetti, ferma lu chiantu, nun chianciri ancora. Pri n'autra spata di chianciri aspetti. Comu ammiragghiu, bada dintra e fora, a puppa e a prua, la genti chi amministra. L'autri movi e l'aspetta e li rincora, supra la parti a lu carru sinistra. Vardalu bona, iu sugnu, iu su Biatrici, e comu fusti dignu di lu munti, non sapivi chi ccà l'omu è filici? Ccussì la matri a lu figghiu superba pari com'idda m'apparsi, ed amaru sapuri acquista la pietati gerba. Lu gelu chi lu cori m'avìa strittu divintò chiantu e spiritu, e cu affannu di la vucca niscìu di l'occhi affrittu. Ed idda ferma, tra ddu latu stannu, e di lu carru li pii spiriti attornu, dopu li so palori jeva drizzannu. Vui vigilati nta l'eternu jornu, tantu chi notti o sonnu mancu un'ura robba a lu tempu di seculi adornu. Pirciò la mia risposta ha cchiù primura d'essiri ntisa di chiddu chi chiagni pirchì a la curpa l'affannu misura. L'opra non sulu di li roti magni chi drizzanu ogni semi a quarchi fini, secunnu chi li stiddi su cumpagni, ma pri ricchizza di grazii divini chi tanti auti vapuri in pioggi spanni chi li nostri occhi 'un ci vannu vicini. Giuvini nta lu munnu di l'inganni, chistu fu tali già virtualmenti, chi in ogni cosa fora statu granni, ma si mala simenza è privalenti, cchiù sarvaggia e maligna scultivata si fa la terra, quant'è cchiù putenti. La gloria di ddu Diu chi tuttu movi penetra l'universu, e lu splennuri soi, ca cchiù grandi è, ddà menu lu trovi. Quantu daveru di lu regnu santu tesoru la me menti seppi fari, sarà ora materia di lu me cantu. O bon Apollu, di to virtù rari, all'ultimu lavuru, fammi un vasu dignu, l'amatu addauru a meritari. Venimi in pettu, ccà, spirami tu, comu quannu pri tia Marsia tiratu di la vaina di lu corpu fu. Oh divina virtù di lu biatu regnu, si tu mi porti a dari un signu, chi 'n frunti lu purtassi io stampatu, mi vidirai a lu to caru lignu veniri a curunarmi di ddi fogghi chi lu soggettu e tu mi farai dignu. L'intera forma di lu paradisu lu me sguardu già tutta avia affirratu, ma nudda parti avia guardatu fisu. E la mia donna, cu disìu nfucatu, io mi vutai pri dumanni anziusi, supra cosi unni avia cchiù dubitatu. Io pinsai ad unu e ad autru mi rispusi. Cridia vidiri ad idda e un vecchiu vitti vistusu comu l'armi gluriusi. Avia ntra l'occhi e ntra la facci scritti l'allegrizzi celesti, e comu un piu tenni lu patri l'atti biniditti. Subitu allora: "Idda unn'è?" dissi iu. Ed iddu: "La to vogghia accuntintari, Biatrici dû me patri si smuvìu. E si lu terzu giru voi guardari, di l'autu gradu lu rividirai, supra lu tronu so, cu li so pari." Nun ci rispusi, ma l'occhi isai, e ddà la vitti farsi curuna e riflettiri in sé l'eterna rai. Cu a lu mari cchiù funnu s'abbannuna, guardannu 'n celu, mai tantu nun dista di ddà, d'unni trunìa nta l'aria bruna, quantu ddà Biatrici la me vista. Ma nenti mi facìa chi a so figura, aria nun travirsava comu chista. O donna, in cui la mia spiranza pura vivi, e chi jisti pri la me saluti di l'aspru infernu ntra la vadda scura, di tanti cosi quantu haiu viduti, di la to forza e di la to buntati ricanusciu la grazia e la virtuti. Tu m'hai di servu misu a libirtati pri tutti li sinferi e tutti i modi chi di farilu avianu putistati. Di beddi grazii toi siamu custodi, tantu chi l'arma mia, chi affattu sana, si voi, bannuni li murtali modi. Comu prigai a chidda, ancu luntana, comu parrau mi risi e mi guardò, poi si vutau all'eterna funtana. Virgini santa, figghia a lu to figghiu, umili e granni cchiù criatura, termini fissu d'eternu cunsigghiu. Chidda si tu chi l'umana natura tantu ngrannisti, chi lu so fatturi non rifiutò di farsi sua fattura. E nta lu ventri toi sbampau l'amuri, chi ardennu sempri ntra l'eterna paci, spampanau accussì stu santu sciuri. Ca tu si a nui lu suli cchiù viraci di carità e abbasciu a li murtali. Tu si di spiranza funtana vivaci. Oh luci eterna, chi nta lu to santu lumi sta sula, e sula ti cumprenni, e ntinduta e ntindenti t'ami, Oh, quantu! Ma lu circulu poi chi 'n tia si stenni, e cchiù l'occhiu avia guardatu fisu comu un lumi riflessu, mi surprenni vidirci l'umbra di lu nostru visu, cu lu culuri soi simili a nui, pirchì in iddu avia l'occhi tuttu misu. E comi lu geometra chi cchiù studia e misura u circulu e nun trova lu principiu chi cerca e chi ci sfui, tali era iò pi dda viduta nova, chi vidiri vulia comu cunvinni l'immagini a lu giru e avirni prova. Ma curti a stu gran volu avia li pinni, quannu culputa un trattu la mia menti fu d'un gran lumi e cuntenta si tinni. Ccà mi lassò la fantasia putenti, chi l'ansi e u me disìu mutannu in iddi, come na rota smuvuta ugualmenti, l'amuri jeva chi movi o suli e stiddi.